Tamassa tusagassiortunik katersortitsinermut malinnaalluarnissassinnik kissaappassi. Aallarniutigalugu tusagassiortunik katersortitsineq oqaatigissavara ilisimareerikassinnik annertuumik imaqartussaammat, qinersinermut allamulluunniit tunngassuteqarnavianngimmat, ullunili kingullerni pisunut tunngassuteqartussaammat. Sapaatip akunnerata siuliata ingerlanera nunatsinnut annertuumik nunatta iluani kisianni nunarsuarmi aamma nunatta soqutigineqarnerata aammalu eqqartorneqarnerata ingerlanneqarnera annertuumik nalaapparput. Eqqarsaaterpassuit oqaatsit anninneqarsimasut aallaavigalugit tamatsinni pigineqarput. Naqissuserlugu uteqattaartuaannagassarput tassaasariaqarpoq: Kalaallit Nunarput uagut pigaarput, Kalaallit Nunarput uagut siunissami qanoq ilusilersussallugu aalajangiiffissaraarput, aammalu kalaaliuvugut, qallunaajunianngilagut, aamma Amerikkarmiuunianngilagut, imaluunniit inuiannut allanut kikkunnut ilanngunnianngilagut. Kalaaliusugut una maani nunami, aamma siunissami siulitta inuunerat aamma kingulitsinnut ingerlateqqittassarisarput. Taamaammallu aamma naalagaaffittut ingerlajartuaarnermi ilusilersuinermilu toqqammavissat aalajangiiffigisariaqarneri aammalu siunissaq qanoq ittup kissaatigинeranik inuiattut ataatsimoortariaqarnerput ukiortaami oqalugiaatinni oqariartuutigaara. Ilaatigullu aamma oqaatigalugu qinigaaffik aggersoq tassaasariaqartoq inuiattut oqalliffigisariaqagarput, aalajangiiffigisariaqagarput siunissaq qanoq ittoq kissaatiginerlugu. Annertoorujorujussuarmik pingaartumik danskit mediaani oqallinneq taanna persuarsiutigineqarpoq, uffalu uagut nunatsinni aalajangiiffissarput. Taassuma kingorna Amerikkarmiut præsidentissaata avammut oqariartuutigisai nunatsinni aalassatsitsipput annertuumik. Taamaakkaluartorli oqaatigeqqikkusuppara uiverata isumatusaartumik pisariaqarpugut. Pissutsit imaannaanngitsuupput, aamma tusaasagut imaannaanngitsuupput, kisiannili uiverneq aqqutiginagu isumatusaarneq aqqutigisariaqarparput. Aammalu inuiaqatigiittut ataatsimoortariaqarpugut. Assigiinngisitaarneq politikkikkut siammasissumik inissisimaneq isumaqarpunga aamma Naalakkersuisut isumaqarput ullumikkut ulluni atukkatsinni assigiinngisitaartumik toqqammaveqarnata ataatsimoornermut toqqammaveqarutta inuiattut nukittunerpaarpaamik inissisimanissarput aammalu aalassatsikkuminaatsorujussuunissarput tassuuna toqqammavilissagipput. Piviusormi tassaavoq nunarsuarmi pissutsit ukiuni kingullerni takusagut annertuumik isumatusaartariaqarnermik aammalu ernumassutissanik arlalinnik pilersitsimmata. Pissaaneqarniunnerit nunat pissaanilissuit akornanni annertusigaluttuinnarpoq aammalu taassuma Issittoq kasuttorfigaa. Taamaammallu inuiattut ataatsimoornissaq aatsaat taama pingaartigilerpoq. Issittumi ungasiartumik inissisimaffigisartagarisimasagut maanna qanimut uagutsinnut kasuttornerat ataatsimoornikkut aatsaat uagut pitsaanerpaarpaamik qaangersinnaavarput aammalu uagutsinnut iluaqutaasussamik iliuuseqarfigisinnaavarput. Taamaammallu inuiaqatigiit ataatsimoortariaqarnerup toqqammavii tassuuna ujartortuartariaqarpagut. Taamaammallu tallimanngormat Naalakkersuisut partiit siulittaasuinik aggersaasimavugut. Aammalu aqagu partiit siulittaasui aggersaqqissimallugit ataatsimoorfissanik ujartuinissaq pingaartikkatsigu isummallu aamma katersornissaat pingaartillugu. Partiit qalipaatai uani Naalakkersuisunut pingaarnerunngillat, ataatsimoorfissarlu inuiannut tamanut toqqammavilerneqarsinnaasoq pingaarnerpaarpaajulluni. Sakkulersortoqarsinnaaneranik oqariartortoqarnera aalassatsitsisut annerpaartarigunarpaat sapaatip akunnerata siuliani. Ippassarli Amerikkarmiut vicepræsidentissaata ersarissaavigaa sakkulersornissaq Kalaallit Nunaannut siunertarinagu, taamatut paasisariaqartumik oqariartortoqarluni. Massakkumut ilisimasagut aammalu qanilliartuinnartumik paasisariaqagarput tassaarpasippoq sillimaniarnikkut annertusisamik iliuuseqartariaqarnermik Amerikkarmiut oqariartuutaat isigissagigut, tassa Issittumi sillimaniarnitta annertusaaffigineqarsinnaanissaanik imaluunniit tassunga assingusumik oqariartorneri imaqartut, aammalu annertuumik oqariartuutit imaqarmata aatsitassat nunatsinni pigisatta atorneqarsinnaanissaannik imaqartumik. Nunat akunnerminni pissaanilissuit pissaaneqarniunnerminni massakkut pingaartittorujussuusaat annertusiartortut tassaavoq pilersorneqarsinnaanikkut pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik pilersorneqarnissamut qulakkeerinninnissaq. Nunallu ilaasa pilersuinermi soorlu aatsitassarsiornermi kisimipajaap ingerlatsineranut nunat killiit unammillissagunik nunarput annertoorujussuarmik qiviallukarlugu inissisimaffigivaat. Taamaammat ukiuni kingullerni nutaarsiassaanngitsumi kisiannili qinigaaffimmi uani Naalakkersuisut sulinermikkut EU-mik aammalu Amerikkarmiunik qanimut suleqateqarneq annertusarsimavarput aatsitassarsiornerup iluani. Aammalu taamaalilluta piareersimanerput inuussutissarsiutip taassuma inerisarnissaanut avammut taakkununnga ersarissartarsimallugu. Taamaammallu aatsitassarsiornikkut inerisaasinnaanermut periarfissanik matunik ammatitsereernerput taanna naatsorsuutigaara piffissami ukiunilu aggersuni taava timitaliiffigineqassasoq. Aamma oqaatigissavara suleqatigiinnerit taamaattut ilaatigut toqqammavilerneqareernikuummata siusinnerusukkut Igalikumi isumaqatigiissutip toqqammavilersimasaanik, tassalu nunatta Amerikkarmiut qallunaallu aamma akunnerminni isumaqatigiissutigereernikuummassuk assigiinngitsutigut sammisaqarfiit iluini suleqatigiinneq inerisarneqassasoq aammalu taamaalilluni nunatta USA-llu akornanni suleqatigiinnerup annertusarneqarsinnaanera toqqammavilerneqarluni. Suleqatigiinneq taanna qinigaaffimmi uani annertusaqqissimavavut annertusisamillu angusaqarfigilereersimallugu aamma. Taamaattumillu suleqatigiinnermik USA-mut tunngasumik nutaarsiassaanngilaq suleqateqarnerput. Ukiorpassuarni massakkut sillimaniarnikkut suleqatigiinneq ingerlasimavoq. Suleqatigiinnerup annertusarnissaanut toqqammavissat ukiorpanni ingerlanneqarsimapput annertusarneqaqqillutillu. Ippassaq ullumi aqagulu USA-mik suleqateqartussaanerput taanna piviusuuvoq. Taamaammallu nunani allanik suleqateqarusussuseqarnitta aammalu taamaalilluta nunatta namminiussuseqarusunnitta annertusarneranut toqqammavissat ilaatigut tassaneereerput aammalu tassaniitussaallutik soorunami. Nuna kinaluunniit nammineq siunissaminut inerisaarusuttoq nunani allani suleqateqarnissaminik ammatitsisuuvoq aammalu periarfissanik ujartuisuulluni. Apeqqutit tikinnginnerani naggataatigut oqaatigerusuppara piffissami kingullermi pisut aallaavigalugit USA-mik qanimut oqaloqatiginnissinnaanermik soorunami ingerlatsinnaaneq siunertaralugu sulineq ingerlanneqarmat maanna atorfilittatta ilaatigullu USA-mi aallartitarput aqqutigalugu. Taamaalillunilu piffissami aggersumi taamatut ingerlatsisoqarsinnaaneranik oqaloqatigiinnikkut suleqatigiinnikkut ingerlatsinerit alloriarfigineqarsinnaanerinik aamma periarfissarsiornerit ujartorneqarmata, tassami suleqatigiinnerit tamarmik oqaloqatigiinnermit aallaaveqartarput aammalu taamaalilluni aqqutissanik nassaaqatigiinnermik tunngaviliisoqartarluni. Taakkuupput aallarniutigisassakka. Massakkut tusagassiortunut apeqquteqarusuttunut ikaarsaassuugut, KNR-iminngaanniit siulliusinnaavusi. Apeqqutigerusutarput tassaavoq, tassa suleqatigiinnissami ammavusi, aatsaannguaq oqaluttuarivat, kisiannili Trumpi oqariartuutaa eqqarsaatigissagaanni qanoq aqussinnaatigissavisiuk, qanorlu killilerumaarpisiuk? Nunatta pingaarnerpaarpaamik soqutigisanik aallaavigalugu sulininik ingerlatissavai. Tassalu uagut toqqammaviit suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutaareersimasut kiisalu ullumikkut Issittumi pisut aallaavigalugit sillimaniarnikkut pissutsit qanoq inissisimaneranut tunngasut, kiisalu aamma aatsitassanut tunngasut, allatigullu aamma suleqatigiiffissat taakkua soorunami ujartussavagut. Uagutsinnut pingaarnerpaaq tassaavoq oqaloqatigiinnikkut paaseqatigiinnerit ingerlanneqassasut, inuup kiap sumiinnera tassani apeqqutaatinnagu oqaloqatigiinneq siullertut isummerfigereernagu ingerlatsinissaq pisariaqartussaavoq. Nunat akunnerminni suleqatigiissinnaassuseqarnertik tassani takutittariaqarmassuk. Una aamma ilanngullugu apeqqutigilaarusuppara, kingullertigut Trumpip oqariartuutaa eqqarsaatigissagaanni sakkulersorneq eqqarsaatigissagaanni. Arlaatigut ernumassuteqarpit? Soorunami oqaatsit taakkua tusaqqaaratsigit tamavitta qularinngilara nunatsinni aalassassimassuugut. Kisiannili massakkumut aamma takuneqarsinnaasoq tassaavoq oqaatigivara aamma aallarniigama sakkulersornissamik siunertaqannginnermik vicepræsidentissaa ippassaq oqariartuuteqarpoq. Taamaammallu naatsorsuutigaara siunertaq taanna pigineqanngitsoq suleqatigiinnissarlu pineqartoq. Aamma tassani oqariartornermini ilassuteqartippaa sillimaniarnikkut annertusaasariaqarneq imaluunniit aamma aatsitassatigut allatigullu aningaasaliinikkut ilaatigut atorluaasariaqarneq tassuuna namminneq ujartukkami annerpaartaatut inissisimasutut uanga atuarpakka oqariartuutigisai. Sermitsiaq. Tassa taanna sillimaniarnermut tunngasumik apeqqummik itisiliinerussuunga. Tassa Amerikamiit nutaarsiassaqartitsivinni saqqummerpoq Danmarkimi ministeriunerup Trumpip privatinik nalunaaruteqarfigisimagaa imatut oqartumik, Danmarki piumassuseqarpoq oqallisigissallugu Amerikamiut nunatsinni annertunerusumik sakkutooqarnikkut maaniilernissaa. Taamatut saaffiginninnermut illit qanoq peqataavit, qanorlu taamatut oqariartuummut illit isumaqarpit? Aallarniutigalugu oqaatigivara nunatta massakkut ujartorpaa, ilaatigullu aamma uagut aallartitarput aammalu qallunaat ambassadia aqqutigalugu naapitsisinnaanerit ingerlanneqarsinnaanissaat. Aammalu oqaatigisariaqartoq tassaavoq 1951-imi illersornissamut isumaqatigiissuteqarput Amerikkarmiut danskillu Kalaallit Nunaat pillugu. Taannalu aallaavigalugu aamma isumaqatigiissut taanna tunngavigalugu ingerlatsisoqarluni. Nunatsinni piareersimaffissarput massakkut oqaatigisakka aallarniinninni aamma ilaatigut tunngavigivaat nunatsinnut kasuttortuusivoq pissaaneqarniunnerup massakkut inissisimanera Issittumut tamarmut. Aammalu taamaammat inuiattut piareersarfigisariaqarparput isummersorfigalugulu qanoruna ittoq siunissaq appakaakkiartuaartoq. Ukiuni aggersuni ajoraluartumik nunarsuarmioqatitta akornanni pissaaneqarniunneq taanna piusoq ineriartorsimasoq ukiuni kingullerni massakkullu annertuumik ingerlatsiviusoq ilaatigut Europami sorsunnermik allaat kinguneqartumik. Taassuma ingerlagaluttuinnarnera unikkiartuinnartutut isikkoqarani killormut pissaaneqarniunnerup annertusigaluttuinnarnerani isikkoqartoqarnerani qanoq inissisimanissarput uagut oqallisigisariaqarparput. Avaqqussinnaanngilarput ajoraluartumik uagut kalaallit sorsunnermik pissaaneqarniunnermillu soqutigisaqartuunngilagut pissutigalugu nunarsuarmioqatitsinnut suleqateqarnermik ammasuugatta aammalu nunatsinni eqqissilluta inuuneq toqqissisimaffigisarput taanna tunngavigisaratsigu. Taamaammat massakkut oqaloqatigiittariaqarnerit inuiattut kisiannili aamma nunani allani ikinngutitsinnik avaqqussinnaanngikkigut taanna ersarissartariaqarpoq. Tassa oqarputit atorfilittaat massakkut Trumpip sulisuilu naapeqatigiinnissamut tunngasumik piareersaateqarlutik suliaqartut. Qaquguma taava maanga Trumpi tikeraarnissaa naatsorsuutigissavarput? Tassa ilisimanngilara qanoq ingerlasinnaanersoq, massakkut oqaloqatigiinnerit aallarnisarneqarput aamma suli præsidentitut ikkunneqanngilaq, taamaammallu qaqugukkut qanorlu ingerlatsisoqarsinnaanissaanik qaqugulu ullulersuinissat oqaatigisinnaanngilakka. Periarfissarsiorneq uagutsinni ingerlanneqarpoq, oqaloqatigiinnikkut suleqatigiinnerup inerisarnissaa taanna uagut soqutigigatsigu. Qammarputit. Naalagaaffimmi ministeriuneq aamma oqaloqatigeqqammerpat. Tassanilu tusagassiortuni katersortitsinermi eqqartorneqarpoq nunatsinnut annertunerujussuarmik aningaasalersuisoqartariaqartoq. Assigiinngitsunillu aaqqiissutissanik nassaarniartoqarluni. Soqqissaani una aningaasalersuiniartut qanoq isumaqatigiissuteqaqqissaarpisi? Suut nunatsinni iliuuserineqarniarpat aamma paasivarput qanoruna. Illersornissamut tunngatillugu isumaqatiginninniarnerit suli naammassineqanngillat. Kingulleq isumaqatigiissutaasoq tamakkiisumik timitalerneqarsimanngilaq. Tamakku eqqartornerani suut isumaqatigiissutaappat? Siulleq illersornissamut tunngasuni isumaqatiginninniarnerit massakkut nunani allani naalakkersuisoqartutta ingerlappai. Taamaammallu tassanngaanniit nutaarsiassaqalerpat tassuuna anillatsitsisoqarumaarpoq. Tulliatut timitalersuisumik soqqissaanillu qanoq iliortoqarnissaanik apeqquteqaravit, taakkua taasinnaanngilakka. Pissutigalugu massakkut danskit ilaatigut tassani tusagassiortunik katersortitsinermi namminneq suut iliuusererusussinnaanerlugu oqariartuutigivaat. Aamma maluginiarpara massakkoqqissaaq nunat tamalaat akornanni nunatta soqutigineqarnera annertusigaluttuinnarpoq, taamaammat takornariaqarnikuuppat aningaasaliisarnikuupput allatigut annertusigaluttuinnartumik soqutiginnillutik kasuttortut aammalu neqerooruteqarsinnaallutik inissisimasut. Avaqqunnaviarunanngilagut ukiuni aggersuni piffissamilu aggersumi. Jesper Steinhus fra TV2. Du siger, I vil gerne udvide samarbejdet med USA. Kan du konkret sige, hvor du egentlig ser et potentiale for at udvide det samarbejde, der jo har været i mange år allerede? Og så vil jeg bare gerne spørge, din finansminister Erik Jensen har sagt, at Trump skal være velkommen til at komme på besøg. Kunne du også godt tænke dig at se Trump her i Grønland? Og i så fald, hvad kunne du godt tænke dig at sige til ham, og hvad kunne du godt tænke dig at vise ham? Tigalu oqaatigissavara nunatsinnit, nunani tamalaani suleqateqarneq soorunami soqutigisarivarput. Taamaammallu ullumikkut ilaatigut illersornissakkut suleqatigiinnerup saniatigut Igalikumi isumaqatigiissut tunngavigalugu suleqatigiinnissamut tunngaviliunneqarsimasut taakkua avataani soqutigisinnaavarput assersuutigalugu aatsitassarsiornikkut annertunerusumik suleqatigiinnerup inerisarneqarsinnaanissaa pissutigalugu periarfissat annertuumik tassaniimmata nunatsinnilu ukiorpassuarni aningaasarsiorfissat nutaat ujartornerini nunat iligisagut taanna naqissusertariaqarpara kasuttorfigigaluarlugit aningaasaliiumassusaat annikittarsimavoq EU-muuppat imaluunniit kimmut qiviaraluarutta. Taamaammat nunatta ammanera aammalu inerisaarusunnera tassuuna naqissuseqqikkusuppara aammalu allatigut soorunami periarfissat nutaat ammararmata aammalu taamaalilluni mittarfiit massakkut aamma atulernerini USA-mut aqqut atulertussaammat takornariaqarnikkut niuernikkut allatigullu inerisaasinnaaneq soorunami uagut periarfissatut isigaarput. Nunap siuttua kinaluunniit nunamut maanga tikeraarumalluni nalunaarpat Kalaallit Nunaanni tikilluaqqusineq taanna piusussaavoq. Qanoq ateqarnera apeqqutaagani suleqatissalli ujartorneqarnissaat tassani pingaarnerulluni. Hvad vil du gerne vise ham? Hvad vil du gerne vise ham, hvis han kommer på besøg her? Hvad vil du gerne sige til ham? Tassa nunatta siunertarpoq sunaanersoq maani nunami aammalu suut kissaatiginerigut kiisalu nunap kiaagaluarnersulluunniit siuttuata tikeraartup aamma oqariartorfigisarnera nunat taakku akunnerminni suut suleqatigiissutigisinnaaneraat sulilu annertusarsinnaaneraat tassuuna. Tak. Mads Korsager fra Danmarks Radio. Kommende vicepræsident J.D. Vance sagde jo også, at den militære tilstedeværelse og bevogtning omkring Grønland ikke havde været god nok. Hvad vil din indstilling være, hvis amerikanerne henvender sig og ønsker at åbne flere forsvarsområder, øge den militære tilstedeværelse, ud over det, vi ser på Pitifuuk Space Base? Så spørgsmål nummer 2. Lige nu ser det ud til, at forsvarets fire arktiske inspektionsskibe skal erstattes af to nye arktiske inspektionsskibe, altså en halvering. Er det tilfredsstillende med en halvering set fra dit synspunkt? Tigalu illersornissamut tunngasuni isumaqatiginninniarnerit ingerlatillugu suli inernileereersumik oqaasertalersuinissara massakkut piffissaasorinngilara. Oqareernittut akissutit siuliini piffissanngorpat oqariartortoqarumaarpoq taakkununnga tunngasunik. Illuatungaani illersornissamut tunngasuni soorunami oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartariaqarput. Avaqqukkuminaatsoq tassaavorli uagut maani nunatsinni aalajangersassagatsigu suut qanorlu ittut nunatsinni siunissami tikilluaqqunerlutigit illersornissakkuuppat imaluunniit suleqatigiinnerit assigiinngitsut qanoq ittuusagaluarpataluunniit. Soorlu aamma naqissuseqqikkusukkiga. Nunatta namminiilerusunnera aammalu naalagaaffinngorusunnera inuiaat kalaallit aalajangigassarivaat. Aamma taamaappoq nunatta atorneqarnissaani imaluunniit nunarput suleqateqarnissamini inissisimaffimminni aamma nunatta aalajangigassarivaa suna aallaavigalugu suullu sinaakkutit tunngavigalugu ingerlatsiumanerluni. Hi, Prime Minister. This is Jeffrey Gettleman with the New York Times. Is it okay if I proceed in English? Yeah, yeah. Thank you. Of course. Why not push for independence right now? Why not push for independence right now? Tassa nunatta massakkut ingerlappaa ukiuni kingullerni arlalinni nunatta namminiilernissaanut ullut tamaviisa qalliartussallugu. Assigiinngisitaartumik partiit akornanni inissisimasoqartarpoq. Kisianni massakkut pingaarutilerujorujussuartut oqaatigerusutaat tassaavoq. Aamma aallarniininni oqaatigalugu naqissusigara. Ataatsimoortariaqarpugut massakkoqqissaaq nunatsinni. Partiit qalipaataat apeqqutaatinnagit killiffik una aallaavigalugu nunarput qanoq sumullu ingerlanissaanik tunngavissinniarnerlugu. Aammalu taamaalilluta alloriarnerit suut tigorusunnerlutigit ullumikkut aammalu ukiuni aggersuni qanoq iliorluta. Sulineq ingerlanneqarpoq piareersarneqarluni Inatsisartutigoortumik, taamaammat ullormiit ullormut apeqqutit taamaattut ingerlannagit uagut piareersarnerput uagullu nammineq qanoq iliorumanerput tassuuna tunngaviusariaqarpoq. But can I just follow up? What is your personal opinion? What's your personal opinion on the independence question? Would you want it right now? Tassa nunarput soorunami nammineersoq taanna siunertarineqarnikuuvoq ukiorparujorujussuarni, nutaarsiassaanngilaq. Ukiuni qulikkaani arlalinni anguniarneqarnikuuvoq. Taamaammallu anguniagaq taanna ingerlanneqarluni. Allanik? Aana? Aana? Thank you, Prime Minister. Yuri Aprelev from RIA Novosti, Russian press agency. You said in your opening statements that you want to have more collaboration, not only with the USA, but also with new partners, that you are open for that. Are you open for partnership, for example, with countries like Russia, or are you closed for this kind of partners? Thank you. Nunatta Ukrainemi sorsunnerup aallartinneraninngaanniillu ersarissorujussuarmik oqariartuutiginikuuaa inuiannut allanut taamatut iliuuseqarneq taanna akuersaarnagu. Taamaammallu suleqateqarnerput massakkut apeqqut tassuuna toqqaannavimmat Ruslandimik ullormiit ullormut pissuseq taanna aallaavigineqarpat uagut akuersaannginnatsigu unitsillugu inissisimavugut. Taamaammallu nunarput aamma nunat killiit akornanni inissisimasuummat aammalu suleqatigiinnermut tassaniittuummat massakkut piffissap massakkut aallaavigisaanik suleqateqarnerput annertusarsimavarput taakkunani niuerneq siammasinnerusoq toqqammavissinniarlugu. Arnaq. Tassa USA-mut suleqateqarnerup annertusarneqarnissaanut ammallusi oqariartoraluarlusi taamaattoq Donald Trumpip oqariartuutaasa ilagaat USA-p Kalaallit Nunaat aqutarilissagaa. Qanoq ililluni nuna taamatut oqariartortut suleqatigineqarsinnaava? Nunarput. Sussaarput qanoq ittumik ingerlatsisoqarnissaa. Aamma taamaammat aallaqqaataaninngaanniit ersarissumik oqariartuutigineqartarpoq. Aamma tusaasinnaasakka malillugit nunatsinni partiit siammasissumik oqariartuutigisaqattaarpata nunatsinni aalajangernerit ingerlanneqartussaapput. Taamaammallu taanna tunngavigalugu soorunami ingerlassaagut, allatut ingerlasoqarsinnaanngilaq, siunissaq uagut ilusilersussallugu nammineq pisussaaffeqarpugut, aammalu nammineerluta oqariartuutigissallugu ilusilersorsinnaasallugulu aamma takutittussaasariaqarparput. Isumaqarpunga massakkut killiffiup aallaavigisaanik nunarsuarmi pissutsit ilaatigut pissaaneqarniunnerup aallaavigisaanik kisiannili aamma nunap siuttuisa aamma oqaloqatigiillaqqissinnaassuseqarnissaanik pisussaaffiliisoq. Taamaammat mattussuereernani uagut piumasatta ersarissartuarnissaanik aammalu piumasaqaatitta qanoq ittuunerannik takutitsisinnaasussaaqarnissaq isumaqarpunga taanna avaqqussinnaanngikkipput, uniffigiinnaqinagu kina qanoq oqariartornersoq. Sakkutooqarnikkut Amerika nunatsinni annertusaassavaa uani, qanoruna, sillimaniarnikkut suleqatigiittoqarnissaa oqaatigivat. Ima paasisariaqarpoq soorlu Pituffik Space Base-imi Kangerlussuarmiluunniit arlaatigut annertusaasoqassavaa. Pissutsit massakkut aallaavigisaanik ilisimasassarput tassaavoq aamma aallarniininni oqaatigaara. Nunarsuarmi pissutsit massakkoqqissaaq tassa sungiusimasimanngisagut Issittumi, Kalaallit Nunaannilu annertusigaluttuinnartumik kasuttorput. Pissaaneqarniuneq nunat angisuut akornanni ingerlavoq. Taamaammat uagutsinniippoq aamma qanoruna ittumik kissaateqarniartugut, suna akuerisinnaavarput. Oqaloqatigiinnerit ilutsinni pigisariaqarpagut, taamaammat nuna ataatsimoortariaqartugut, nunanut allanut oqaloqateqarnissarput sioqqullugu. Tunuani. Ja, Mads Malik. Tunuani. Hi, Mr. Prime Minister. Max Colchester from the Wall Street Journal. I had two questions for you. Firstly, you've just come back from Copenhagen. Do you get a sense that Trump's statements have made independence more likely? Is it putting greater pressure on the Danish government to take heed of what you're asking them? And secondly, do you think the way that Trump has talked about Greenland is acceptable? Qularnanngilaq piffissami kingullermi pisut aallaavigisaanik nunatta inissisimaffia sapaatip akunnerata siuliani sanilliullugu, aallartinnerani sanilliullugu allaaneruvoq. Tusaaneqartorujussuanngoqqavugut aamma naalagaaffeqatitta akornanni. Aamma nunat allat akornanni. Nunat allaninngaanneersut aallartitat assersuutiginavillugu naapittarnerat ukiumut ingerlanneqartartoq ukiorpassuarni nunat ingerlattagaanni aatsaat taamak annertutigisumik takkuttoqarpoq. Tusarnaarneq annertoorujussuuvoq naak oqariartuutigineqartaqattaartut ilaatigut aalassannaraluartut aammalu oqariartuutigineqartaqattaartut ilaatigut nunatsinni toqqissisimannginnermik pilersitseqattaaraluartut. Kisianni uiverata nunatta massakkut inissisimaffia atorluarsinnaasallugu inissisimasariaqarpugut, isumatusaartariaqarpugut, uiverluta inissisimaleraangatta aamma kukkunissatsinnut qaninnerusarpugut, taamaammalluuna ataatsimoornissaq inuiaqatigiit kalaallit pisariaqartikkaat. Tusagassiortunut katersortitsineq tassunga killippoq.